Samachik shimikuna. Samachik shimikuna. Yallitaj bendiciashca. Mandaj Diosta alabaichij, ñucanchijhuanca allimari. Paica huiñaita juyajmari. Mandaj Diostaca jatunta llaquishcamanta Dios solo pagui nichigari. Paica huañujlla aichayuj runapajca jatun mancharinacunatami rurashca. Paica ima illajcunamanca minishtishcata cujmi. Yaricaihuan cajcunamanpish micunataca pajtata carajmi. Salmo 107, 8 y 9. Punllanta ñancunapi purishpaca achca tiempotami charini rezangapaj. Rimacunimi autocunapi churashca quillcacunata. Kikinkunapish chaicunata rezashcanguichij, ricushcanguichijmi. Wakincunaca mana chasquipajcunami. Shujtajcunaca allitaj yuyachijcunami. Cutin shujcunaca manataj allicunachu. Chashna cajpipish sarunlla shuj ricushca quillcami shungumantaj rimarca yuyachirca. Ñuca causaita imashina chimbapurana jahuami yuyachirca. Caillatami nicurca. Yallitaj bendiciashca imata ama juchachicungapaj. Cai shimicunami cuyuchij shina alli yuyarinaman pusharca. Tauca cutinmi ñuca jahua pacha yaya sumaj allicunata cushcacunata yuyarinapaj randica llaquirinata yachani. Imacunapish mana ñuca yuyashpa munashca shina llujshishcamanta. Chai punllami chai uchilla quillcaca ñucata pusharca. Shungumantapish catirashpapish pagui nishpa causangapaj cutinllataj ari ninaman. Chica ñuca Diosca ñucahuanca allimi cashca. Allicunaca manataj yupai tucuipajmi. Salmo 107 shuj cantumi mana pagui nijcunata yuyachishpa yachachingapaj. Salmista Davidca mana pagui nij chiriyashca shunguyujcunatami convidan. Chaipajca chuscu cutinmi caita nin. Verso 8, 15, 21, 31 pi. Mandaj Diostaca jatunta llaquishcamanta Dios solo pagui nichigari. Paica huañujlla aichayuj runacunapajca jatun mancharinacunatami rurashca. Imashina sinchi punllacunapipish pagui ningapajca achcatami charinchij. Yaya Diosta pagui ninata yachashun, ñucanchijhuan paica alli shungu cashcamanta. Yuyari, Dios solo pagui nijcuna cangapajca mana ashtahuan imacunata minishtinchijchu, ashtahuanpish pagui nicunallami canchij. Misión Chaski uyachirca, Samachik shimikuna, ashtahuan yachangapajca, correo electrónico misionchaski@gmail.com man killkay, paguillata uyashcamanta.